Anparta me Central Committee along ujung maiphu, pini labangso amei along, mei kachepon maiphu kehai, lapen anparta me, ilitum aparty along man kethenei, kangtuinei akehai, J I Kathar sir, IAS retired, alangphan tame. Lapen thu, nelitum angrapet Central Committee along dhin rimbang akehai, nelitum anparta me alangli kedamtang ahut Diphu Constituency Committee along alangli ex candidate lo. Alangli kedamtang ta 505 nelitum si dam cholo lapen adunthu anparta me ladak nelitum Constituency Committee along secretary akehai, Pundor Tokbi akehai. Lapen anparta me dak nelitum Constituency Committee along, angrapet Suresh Tisso akehai, lapen Bikha Tokbi akehai, lapen anparta me Central Committee along Office Secretary Panong Phangcho akehai, lapen Bokajan LA Committee along a-Women Wing Secretary akehai, akehaipi, lapen anparta me Legal Cell along kecherapdun keklembom akehai, Barnabas Teron akehai, lapen ladak chetong rapet kadokave kethe keding atum aphan an, lapen dak a-CC a-committee along Vice President akehai, Teron Songren chenglok, kadokave kethe keding chesong rapet jirpo jirpi aphan an tame, kethe keding aphan an tame, neli lam thanthe aphrang, APHLC khei along kachesong akardom pajirlo, kardom. Lahelo, don marli atum neli prangjong tame thang, don marli atum neli dong, kehai keme parpik ajok. Laso thakthak si nelitum hadak Sarupathar along tame non iphai bang kehai ke parpik alo, athema neli thanphuipo, aphi asai kali sita, total of vote abang kadang ahong kha bang ke 10,631. Hala dak angbong pen 8,737 abang kejok iklo. Lapen 1,894 abang ke unpoll abang jok bang vedetlo. Laso angbong pen kelong abang ke BJP atum longlo 1,992, Congress atum longlo 1,281, ASDC atum longlo 67, lapen GSP atum longlo 272, lapen NOTA atum longlo 238, ilitum APHLC atum longlo 4,887. Alanglitum achelanglap, la kadokave party chelanglap, ta lagi pudunde si di suri si athak la. 1,037 vote la pudunde la. Lasi, hadak ta mesen, laso kemesen aphan nanglitum aphan ta anta me kardom ta la ta pijir ko kardom. Lahelo, jasemet pen abang ke, ilitum si kehai. Kehai pute ke non ilitum angthek theklonglo. Arleng ke-ong adim an, inglong aso ke-ong adim an ilitum hai iklaplo. Di, anke hala inglong aso kave adim kekom adim si kehai chor latum ke. Lalo te non kehai bom la BJP atum ke lake inglong aso ilitum aphan kehai kali. Hala keche ke di Bongali Bihari atum si pahai lake. Di, lahelo isi abang ke. Lasi alanglitum, la-anchot ta kalilang, ilitum pudam dak ta ulo, Amarsing Tisso kehai ta kali abinong ke. Kehai kali pu nangkoklo, alangli EM khibom, la-an amethang constituency alangli hem lo ta alangli kerem pa eprak, Singhason ta hotel ke, alangli chiri ni ain ta tengno ne, kehai kali lake. Ahok alam abang ke, di therak ne alam. Alangli keklem ta mesen bonta hem lo kehai dak ko tadi. Lahelo, lasi la abang ilitum ining chibi nangji. Lapen kevangjilang arni an sitame, ilitum aphan latum nangpangthek tanglo. Nang mala APHLC atum kehai thor adim. Halatum BJP atum kerem lut, kerem lut adim hedi. Latum non kali kali lang api bilang non nangkeklem aphan latum non, sian ta churi lap lo. Lasonlo. Lapen ladak abang ke ilitum abang ke non matha krang ko hedi. Itum ke neta kehai lo, matha krang ke nangji. Halatum ladak ke latum la, ale kehai apot latum kosonsi keparem ma mo kevangjilang election pen chenglok. Mo MAC na kosi parem ma abang latum abiti kanglim latum ke nangkeklem parliament parlo ladak abang ilitum amni ta manghu ta nangji lapen ladak atum mo nangkeja hedi mo la MAC atum ong akhir tang ong mati di. Pinanso angbong ni chethak dam ni atum mo nangkeja tang tangi. Di pinanso dorap pet chorap pet sai chuki kilap pet klerap pet ante di. Nang lapu jong ko nang lapu jong ko pi. Di la atum mo nang mo nangkeja di. Lasi laso atum mo nang anta nangtum kithir thip ano te kithir thip lagi. Lahelo kali pote ilitum abang ke lake dikdar tu. Athema ladak independent lok ta ketoi. Ya independent lake ketoi jadi ilitum vote pachethak jam ni phalu. Eke, ya hala BJP atum vote bang chor det po, ya latum chephai det ja BJP. Lasi la independent kejok nangne, apa independent kejok kelun nai akam lo latum ta kevanji ke BJP ba tangka lo, hatum ba hang tangka lo vanji la independent atum ta. Itum hana parem lo BJP chot. Apa latum ke mo election thur parem ta hana si ke toi ya angkur tai dong ya. Lahai neli tuan apa bang hui bang ke. Ilitum ta kachetong, ani bang hui dak ko tai lo. Sa hala rong do aphan ta ilitum ako than thik pina la bang hui ho. La-an la ko independent ke yang nang kan kipi jong rong pusi nang. Ako la nang dok del lo ta lo kaprek avelo la APHLC nang jok lo ho. Ko si pu dak ni. Ake manon ilitum sik kep tum hai lo kani. Kevangji lang ani ke ilitum ke council ministry chalai dak lason ta. Lasi la matha pani kani kadu kita. Lapen central committee pen kopi a-direction ma, hala si ilitum pen thik nang. Oh. Chethang ne lake. Mo hadak central committee lamai ko ne candidate ning dok de hala pu hala ben pu alang ho kani. Central committee kopi mana kejong, athema hala suri thai jat sita me lake. Ami thang jungju pen kam kan lo de mati. Central committee along ilitum asar, ilitum amei pu atum central committee a-constitution do aro ateng si kam ke noi party aro ateng. Apotsi kemanghui dani. Ko la pela candidate ko pela pamanghu tap, ilitum angbong ta independent pathur tap ladak kemanghui dani. Kedamtang lason mati. Di, la independent pen ajoine si nang ta kerem lo. Independent pen ajoine si nang ta kerem lo. Lasonsi vote nang thang akam abang kami, lasi lake, nanglitum kadokave abang ta chini dilo, labang kemanghu ajat manghu dilo kevangji lang arni abang tu. Ilitum ke kevirlo. Kevirlo pali ilitum athang di ason, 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 ason pen lok kevirji angdeng lok si ilitum kevang bomlo. Di, non het ilitum theklongpo, hala Common University Entrance Test pu di, non edo. Di CUET he. Lake higher secondary pass osomar atum, college dunji tha laso exam tok dun nanglang. Di, laso exam tok dun nangli Guwahati, ha Jorhat, laso center. Haladak tok dunde dun nangli higher secondary dun nangli. Di, anke halaso a-line dingpik nangli hadak toklo pass dunlok pu di. Ako ladak to online fill up nang, nangphan to West Bengal ko tang ko nangphan, Jorhat ko tang ko nangphan ho Guwahati ko tang ko tang ko. Ete matha tha. Ilitum rong along apo apai atum theng chorchor, han chorchor dan papuri po higher secondary pass tanglo. Pini Diphu apurial dolo, dak pen kedam ya de tum hui jong yor bhara pisi ilitum Diphu padam ya dak padodunji. Di papuri aphan. Pini higher secondary pass tanglo laphan ilitum Guwahati ason pi contact lo. Nithom ti hotel ko nang nangtum ke chini lo chini le. Lason ketok longle lo dukpik lo. Lante ilitum abang ke higher secondary puri asi nangpakoi hui bang pasuli lagi lahai bidi kanglim sorkar ko nangken tanglo. Lasi lahai ta ilitum Sixth Schedule area lahai ang area ni polo. Ilitum aphan ke jo general merit basis ilitum aphan ke lahai nangpaklem lo. Kadokave ta lahai alam ilitum chini po. Angton sason apasung lo tuar seno nang bom lo. Lasi lahai ilitum manghui dia nangji, kadokave ta manghui dia ni, atau lahai kesung nangchepayo ilitum regional party hai nangji. Lahai lo. Lasi nanglitum aphan, Rajesh Tisso kehai ta nang arjap pithip lo. Nang arjap pithip lo, ako nelitum kedamtang oke nelitum kechengvai pan meso di MP kehai lo putangte la. Dua kolong ba central scheme an nelitum dong, ti ba nang kola rong, sorong pachingthur nang ko chengvai. No laso laso, alu nang rong ke, nelitum dong ya, wo order se nelitum neli polo. La alo. Kachingvai hedi. Ako alam ya, asahos do. Kethek chot kali unit ke hedi. Kethek ke hedi, no lom kethek ke, thek pi. BMA pass upo pension tax tong thira do pi. Ahok lam. Lasi Tisso sahu pada nelitum churu nang ya lang ya kares do. Kedo pali pen nelitum chelang mat kedamtang MAC election lo aphrang ahut ta. Tos aja nang pipedet. Alangli vang. Lu dek dong ajo meeting dang la i. Ting hap tadi check ahir kan tang di di la pre tu sia lo. Civil SDO aphan ta malu malam hali. Amek jong, sidok si chetor ko di, di ke teng si la, nelitum tos aja kelong. Halaso la-an ahok alam nang. Lasi asahos ke thek service aphan karjap ke, nelitum churu ini. Bete nelitum an laso tos aja longle jong lo. Hala army pipine asai ke bong sa hodai krai jong lo. Hala alo nelitum, alangli hadi lasi, alangli karya ta do, keklem ajakong ta do, kethek bethe non mat alangli nelitum power of that control si. Nelitum non ta MP hai det kam ke la block, central funding akam, anke, nanglitum angno, dong jai, kunji polo. Sa pini nelitum kopai lang lo, sa nelitum kelang jelang ani, kepan mesen je aphan, chi-ot thip nai la non vote pen mane, non MP ladak jok lo, mo, MLA ke along kaprek, mo MAC along kaprek, ko bang nelitum matha thia mate. Khai lo, di alam do lagi. Apotsi nanglitum aphan anta nelitum party lo la-an vote kimi palong apot akiro pilo, lasi mo kelang jelang ani anta nelitum ning isi thim isi pen, arjap thip nang, mo laso na pini laso aphan le chila laso mo council government keform ani kevang ani laso na work order nelitum a, ekdom amai pamantu ya sa ban hana nelitum laso work order si lo nangji. Patu te pin pen, laso na mai nelitum paman long nangji. Lasi nanglitum aphan chuniri lo, Nai pamanghu, along nelitum manghu nangnelo. Election apor ahut di, non nelitum sar dak an nang nangji bang, nelitum arjap pithip lo. Laso dak kasi mo MLA ta central pen nangketoi ahut. Halaso ahut ta nelitum, candidate bang una bang elo. Nelitum rat atum katu nang neli lo candidate, neli lo leader, itum lo khai lo neli kisung pajok ya tum matha thip pen, arjap pithip pen si kam pen pinangji. Ata ani kedok itu neli pompa, candidate neli bang, uli le ko nangcheklang, uli le ko nangji. Di, ani kedok itu lagi. Aken kiri bang, kiri ko pako dam, chitha. Vang vang, suri pon kang, luk luk kok. Jo pa mana pathe, put put kani dok tu kani. Ason padu thek pili pathe. Lasi lahai ilitum mamui kani. Mo ke bang jang ni ake kemamui kan. Lason itum nangpathe tap, nangpamanghu tap alam nangthan itum mamui pin pen, khei along ri pajokji party basi, kroipet ako angdi ako chelar nangne basi, sob aphan kadokave aphan thalam nangji. Lasi neli than piding o-elo, kadokave pini ladak kachetong atum aphan an, kadokave aphan sitame kevangjilang, an sitame vote kepalong thuji, MLA pen MAC an tame, mo kevangjilang an an tame, itum chepai thorji aphan itum archak thippo basi, neli nanglitum keklem ra kedam ra kajirpo jirpi atum asong jasar po sarpi atum aphan anta, neli ta ning nangchethelo, kadokave anta nangtum si chok khalo, nangtum kevangjilang anta lason vote kepalong thip, ye abisi kepalong thuji aphansi, nangtum ning tekanglo, la-an aphansi lamthe nangpidun kalo, kardom.